fin de la guerre de sécession, les nordistes victorieux furent contraints de conserver un important contingent de leurs troupes afin de former des patrouilles destinées à chasser les bandes des ex-soldats sudistes qui s'adonnaient au brigandage. Ces bandits continuaient de porter l'uniforme afin de prouver aux populations locales que leur esprit de vengeance était bien vivant. Un de ces groupes de rebelles les plus dangereux était commandé par un chef féroce et cruel nommé Machedo. Sa véritable identité est toujours restée inconnue. Un des adversaires les plus redoutables de ces bandes sudistes fut le capitaine Jeff Mulligan. Ah, cette maudite guerre, même si elle est soi-disant terminée, elle n'en finit pas. Ça fait 4 ans que j'ai le gosier sec à cause de cette poudre. Et plus on en tue, plus il repousse, ces sales bandits. Arrange-toi les Machedo, mais tu pourras rentrer chez toi. Capitaine, je vous avais dit que ma ferme se trouve au bord d'une jolie rivière. Ah, il y a longtemps qu'il en avait pas parlé. Oui, je trouvais ça bizarre aussi. Je parie que quand il sera rentré chez lui, il ne foutra plus jamais le nez dehors. Et tu savais que l'eau froide n'est pas recommandée, elle paralyse certaines parties. Eau froide ou pas, capitaine, j'ai une devise, toujours prêt, et je vais droit au but. Je suis sûr que si je buvais une petite gorgée d'eau, ça me ferait bien le plus grand bien. Tiens, Garrison, car ta rivière est encore très loin. Merci, capitaine. Y a pas de quoi, mais laisse-en un peu. Ouais. Sergent, rassemblez les hommes. Sergent, laissez-moi faire. Pour vous, c'est fini. Je sais que vous auriez aimé revoir vos familles. Je vous vengerai, vous pouvez me croire. Et maintenant au fort.
Tu vas répondre, oui. C'est sûrement toi qui as fait condamner mes vieux amis. Hein. Je n'ai pas envie de te répondre. À ta place, je ferais quand même un effort, ça vaudrait mieux. Je suis un soldat tout comme toi, tu sais. J'ai combattu durant 3 ans dans les rangs des sudistes. La guerre est finie, non? C'est vrai. Mais toi, par contre, tu te bats encore, mon vieux. Les condamnations, c'est bien toi, non? Oui. Eh ben voilà. Même que tu les as signés avec cette encre. Tu l'aimais bien, cette encre, quand t'as signé. Et maintenant, tu l'aimes toujours? C'est un peu amer, non? Je suis sûr que le whisky que vous buvez d'habitude doit être meilleur que ça. Désolé, mais j'ai pas autre chose à t'offrir aujourd'hui. Allez, bois, c'est Machado qui te l'offre. Emmenez-le! Oh, mes soldats. Et souillez! Souillez! Ça vous aidera! Tous, vous devez tous payer. Maudit chien. Si nous avons perdu tant de types depuis des mois, c'est par ta faute. Et aussi celle de ce porc de Mulligan. Mon frère aussi est mort, et c'est vous qui l'avez tué, Major, c'est vous! Ah, tu es ignoble, tu n'es qu'un assassin, Machado. Et tu finiras comme tous les autres bandits. Bien rentré, capitaine. Sergent, tu ne crois pas que c'est un nouveau? On devrait peut-être lui demander depuis quand il se trouve là. Dommage qu'on soit pressé.
suis sûr que tu t'attendais pas à ça, hein, Malagan? La guerre est finie pour de bon, chef. Oui, puisqu'on a eu Jeff Mulligan. Où se trouve-t-il? Dehors, mais sous bonne garde. Faudra le traiter avec soin. Comment? Pour Mulligan, c'est nécessaire. Il lui faut un traitement particulier. Il le mérite. Il a été le plus courageux de tous. Comment ça va, capitaine? Un peu mieux, pas vrai? Ah, ça me fait plaisir parce que bientôt ça n'ira plus aussi bien. Évidemment, dit, mais par rapport à ce qui t'attend. C'est, on n'est pas là pour te tuer. Pas encore. On est là pour préparer la fête. Une grande fête en ton honneur. Ça fait plus d'1 an qu'on attend ce moment, nous et tous nos amis qui sont morts. Tous ceux que toi tu as tués. Je te jure, ça va être une belle fête. Je voudrais que tu me dises une chose. Quand on commencera, tu préfères te retrouver seul ou tu veux que tous tes hommes soient là? J'attends. Mais c'est toi qui décides. Fous-leur la paix, tu entends? Laisse-les tranquilles. Vous avez entendu, les gars? C'est un ordre du capitaine. Laissez-les sortir. Capitaine Mulligan! Espèce d'assassin! Tu te trompes, c'est pas vrai. On a seulement voulu t'obéir, capitaine. Tu ne crois pas? Souris, Mulligan, allez. C'est pour Billy. Et ça pour le 8e régiment. Tiens, ça c'est pour Jack. L'autre médaille, capitaine, pour le guet-apens de Sandy Creek. Bien de Boggy Cryan. C'est pour la nuit où j'ai dormi rêvé l'étoile. Pour celle où j'ai pas fermé l'œil. Ils sont là, mon vieux. J'imagine que tu voudrais nous réduire en miettes, mais tu n'as pas la force, cette fois t'es tout seul.
repose en paix, capitaine. Laisse-le tranquille, Quintano. Il va avoir tout le temps de se préparer à attendre la mort. Allez, venez! Un an après, la bande de Machedo, toujours invincible, continuait à terroriser la région. Chargez-la! Vite! Allez! Et j'ai aucune bonne carte. Et c'est vraiment la duel. Je dois pas être dans un bon jour. Ah, salut, shérif. Salut, Smart. $10 000 de récompense pour la capture de la bande de rebelles, morts ou vifs. Pas trop mal. Je suis sûr que si j'avais Shriek, toutes les filles du pays me trouveraient beau comme un dieu. Mais si on ne nous montre pas leur visage, comment pourra-t-on les reconnaître? Ces maudits chiens, vous les avez déjà rencontrés. L'ennui, c'est qu'on n'a jamais pu les identifier. Hé, sale sudiste. Et ça, petit morveux de nordiste. On a apporté ce paquet. Ça, c'est un coup de fou. Pourquoi? Et rien, j'aurais jamais cru à une chose pareille, mon Dieu. Et les cartes nous m'avaient prédit des malheurs. Allez.
T'as dit 12 $, c'est ça, non? Eh oui, ça pèse lourd tout ça. T'es 2 fois plus dégoûtant, espèce de salaud. D'accord, je suis un salaud. Oh, bien sûr. Et je te répète que ça fait toujours 12 $. Alors tu me dis ce qu'on en fait maintenant? Et j'en ai pas la moindre idée. Tu vas te laver, allez. Parce que tu pues encore le suite. Tordu, va. Celui qui se fait mettre en terre à cette heure doit sûrement avoir le feu aux fesses. Maintenant, faut attendre le signal prévu. Dites donc, je vous laisse deviner ce que j'ai là-dedans. Je ne vois pas du tout. De la dynamite. Comment? Des dollars, 60 000 $. C'est une belle petite somme. Ouais, je voudrais les déposer. Je regrette, nous fermons. Bah, vous me connaissez pas, hein. Je représente la société. Union Pacifique, c'est moi qui suis son directeur. Ça m'est égal, c'est trop tard.
vous croyez que je vais conserver cette bombe jusqu'à demain matin? Ben, vous avez vu la tête qu'ont les gens dans ce pays? Ils ont tous l'air d'être des voleurs. Et vous voulez que je leur fasse confiance, hein? Écoute ce que je vais te dire. Quand je commence à m'énerver, ça tourne mal. Laisse-moi parler à ton directeur. Oui, bien sûr, monsieur, si vous voulez bien me suivre. L'opération est parfaitement en règle. Oui, entrez. Allez-y. Quelle manière? Tu vas avoir mal à la gorge si tu cries. Et surtout ne bouge pas, sinon l'Union Pacifique sera forcée de se passer de toi. C'est ça, je ne te ferai pas de mal. C'est le fric qu'on veut. Tout le fric. Ouvre le coffre, dépêche-toi. Alors, t'as pigé? C'est pour le magot qu'on se prête ici. Non. Si tu m'obliges à le répéter encore une fois, je pourrais m'énerver. Non, ne tirez pas. Bravo. Mais dis-moi, tu piges assez vite? Le bureau du shérif n'est pas loin d'ici. Je le répète toujours. Dans la vie, il faut suivre les bons conseils. Oui, oh, le signal. Où tu vas? Chez le directeur? Non. Et pourquoi? Parce que je veux que tu m'expliques ce qu'il y a écrit là au-dessus, tu entends? Mais tu dois savoir lire. Je suis myope et je vois rien sans lunettes. Achetez une de nos actions et vous deviendrez un des propriétaires de l'Union Pacifique. Qu'est-ce que ça veut dire? Ben, c'est simple, enfin. Si tu possèdes une action de la société Union Pacifique, tu deviens le propriétaire d'un morceau de chemin de fer. Selon moi, ça c'est du vent. Enfin, du vol si tu préfères. Tu voles, c'est bien ça? Mhm. Du vol, c'est bien ça.
secours, à l'aide! Ces bandits m'ont tout pris! Au secours! Au secours, à l'aide! Chérie! Ils m'ont tout volé! À l'aide! Chérie! Au secours! Le rendez-vous avec Bill est ici. Arrête, arrête. Ah, c'est lui, il est à l'heure. Ouais, il est toujours saoul du matin au soir. Je suis à peu près certain qu'un jour, Machedo lui fera bouffer ses bouteilles. Allez, aide-le un peu. Sinon, il pourra jamais nous dire où il faut porter l'or. Eh, Bill, qu'est-ce que t'as combiné? Allez, réveille-toi. C'est un piège, faut essayer de se sauver. Alors, où se trouve l'or? Où se trouve-t-il? J'en sais rien. J'en sais rien. Ils étaient si nombreux que j'ai rien vu. C'est la vérité, je te jure que c'est vrai, ils nous sont tombés dessus par surprise. Traître, espèce de sale menteur! Si t'es pas mort, il y a bien une raison. T'es d'accord avec eux? Avec la bande qui a pris l'or. Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Et puis pourquoi je suis là? Si je vous avais volé, je serais parti avec les autres. Je t'en prie, parle. Jack, dis-moi tout, mon vieux. Allez. Ça m'ennuierait qu'on soit vraiment obligé de te faire du mal, tu sais. Mettez-le dans une meilleure position. Allez, viens, mon Jack. Je vais m'occuper de toi. Allez, Jack.
Sinon, on sera plus du tout amis, c'est clair. Je vous assure, j'ai dit la vérité. Si nous sommes tombés dans un piège ou un doute, ce n'est pas de ma faute. Et pourquoi je vous aurais trahi, hein? D'ailleurs, je comprends pas pourquoi ils m'ont pas tué. Non, c'est la vérité. Je peux pas vous dire ce que je ne sais pas. Quintano. Jacques, on va pouvoir enfin commencer à te faire souffrir. Est-ce que tu réalises? Couvrez-le, il risque d'avoir froid. Maintenant, je vais vous donner un bon conseil. Je vous donne 3 jours pour retrouver cet or et pour le rapporter. Jeff, mais comment... C'est de l'or rutilant, il n'y a que des pièces neuves. Les traites vont se découvrir en le dépensant. Allez, foutez le camp d'ici! Vite! Mais qui a pris cet or, hein? Sans doute une personne qui pense davantage à te haïr plutôt qu'à avoir de l'or. Non, impossible. Je vois pas qui peut me haïr. Le type qui m'a fait ça, je le réduirai en miettes. Alors c'est quelqu'un qui n'a pas peur de toi. Capitaine, c'est moi, Smart. Ouvrez. C'est Smart. Capitaine. Entre. Je t'ai déjà dit qu'il ne faut pas m'appeler capitaine. Excusez-moi, capitaine. Jeff, je suis un vieux soldat, vous savez, c'est dur d'arriver à oublier. Je ne crois pas qu'on puisse y arriver. Pas vrai, Smart? Et non, on ne peut pas. Et on ne doit pas. On a enfin réussi à le voir, cette espèce d'ignoble salaud. Mais c'est un véritable renard. Sois tranquille. Bientôt, il devra rentrer dans le jeu. S'il veut reprendre son or, il va être forcé de se découvrir, hein? C'est vraiment une merveilleuse chance pour vous, capitaine Jeff, d'avoir pu rencontrer ces Indiens, et en particulier Suena. T'as raison. Parce qu'ils m'ont sauvé. Ils m'ont aussi redonné confiance en moi. Mais au fond de moi, je suis déjà mort. Et si je continue de vivre, c'est que je veux être vengé. Et peut-être qu'un jour, vous verrez les choses autrement. En attendant, je prends tout de même ça. On s'en tirera. Oui, je l'espère, Smart.
Ah, il faut que vous me laissiez faire, capitaine. Whisky. Et la monnaie, vous me la rendez? Ah non, c'était juste. C'est $1 le whisky. Mais c'est de l'or. Comme celui-ci. Oh, excusez-moi, vous avez raison, c'est de l'or. C'est même de l'or qui brille. Et voilà votre monnaie, monsieur. Très belle pièce, hein. On dirait même de l'or. C'est vrai. Et où tu l'as pris? Je l'ai gagné. Au jeu. T'es drôlement vénard, toi. Dis-moi tout. Et ben voilà. J'ai trouvé cet or dans un cercueil par hasard. C'est bien, non? Les dollars, on ne les trouve que dans les banques. Je suis sûr que tu racontes des mensonges. C'est pas vrai. D'accord. C'est pas vrai. Est-ce que je peux savoir si vous allez me garder longtemps? C'est le juge Brian qui te le dira. Tu le sauras demain matin. Garde les yeux ouverts. Surveille bien ce type, d'accord? T'en fais pas, surtout. Bonne nuit. Bonne nuit. Allez, viens. Hé, où est? Je suis le shérif de Barnet-Cité. J'ai un homme à vous remettre. Ouvrez! Allez, une minute. J'arrive.
T'es sûr qu'il était Et ici? on l'a bien vu quand ils l'ont amené là-dedans. Allez, venez. Je vous remercie beaucoup de m'avoir libéré. Les amis, Jeff Madigan. ça t'épate, hein? C'est bien ce que je pense, sinon tu serais mort depuis longtemps. Et pourtant, c'est un service qui risque de te coûter cher. Capitaine, un peu de courage, voyons. Et Aruego, faut pas être gentil pour rien. Le pauvre capitaine, mais il va croire que nous n'avons aucune manière. Et maintenant, tu vas nous dire où t'as enterré l'or. Et je t'offre un petit verre. Dans un cimetière. Quel cimetière? Quel cimetière? Le plus élégant cimetière qu'on peut trouver pour vos squelettes. Spirituel. Parle, Madigan. Ça vaut mieux pour toi. C'est un bon conseil. Parle, capitaine. Fais pas l'imbécile. Tu sais, cette fois, tu t'en tireras pas. Je t'en donne ma parole, Madigan. Je ne permettrai à personne de te laisser sortir vivant d'ici. Parle, voyons, dépêche-toi. Parle, allez! Ça suffit, Quintano. Idiot, va! Je t'avais dit assez. Tu devrais déjà être mort. Si je t'ai pas tué, c'est parce que j'ai encore besoin de toi. Vous devriez essayer de vous servir de vos têtes, si vous en avez. Espèce de connard! C'est une charogne, il refuse de parler. Je te conseille de te taire et d'écouter. J'ai pas de temps à perdre avec des charognes! C'est Jeff Madigan! Il nous a déjà eu 2 fois! Mais j'ai besoin de lui vivant. Mettez-vous bien ça dans le crâne. Alors, t'as bien compris ce que tu dois faire. Et souviens-toi que c'est un drôle de rusé. Sois tranquille. Je m'arrangerai pour être convaincante. Capitaine. Capitaine, c'est moi, Marie-Cruz. Tu dois avoir mal. Pourquoi tu me le demandes? J'ai mal comme toi. Pourquoi? Tu as subi leur torture. Oui, celle de Quintano.
Il tient vraiment à laisser ses empreintes. À présent, ils dorment tous et j'ai trouvé un cheval, capitaine. Il ne faut pas que tu perdes de temps. Tu verras, c'est celui qui se trouve juste derrière l'enclos. Tu ne peux pas te tromper. Cette fois, je vais avoir ma vengeance. Viens. Attention. Run away, keep on moving down out of sight. Tu vois, ce n'est pas très loin d'ici. Fais vite. Just one Et bonne chance, capitaine. could betray you, boy, in the night. I know something, and I think it's clear. Run, boy, hide your track before he gets too near. Keep on running, never give away where you're hiding or what you plan. Look, there's someone close behind you, boy. That man, running. That man, you better run. That man, resembling you. You better run, honey. Regarde-moi ça. Ils ont enlevé un fer à un des sabots. Eh oui, c'est ça. Ces salopards ont vraiment pensé à tout. Hé!
Salut, mon capitaine. Je vous ai entendu hier. Tout va bien? Oui, très bien. Ils ont cru être les plus malins. Eh bien, je les emmènerai où ils veulent, mais ce sera leur fin. Je pense que tu me crois, Smart. J'ai un plan très sûr. Oui. Vous voulez évidemment agir seul. C'est ma vengeance. Et on voudrait vous aider. Vous m'avez suffisamment aidé comme ça. C'est votre dernière volonté, capitaine? Oui, il faut que je me venge seul. Excuse-moi, Smart. Est-ce que je peux vous dire bonne chance? Attention, faites gaffe. Vous deux, suivez-le. Toi, viens avec moi. Et je crois que vous ne trouverez pas grand-chose ici. Qu'est-ce que tu fais avec un truc pareil? Ça me sert pour tuer les salauds de ton espèce, voilà tout. Il doit manquer quelque chose à ton espèce de fusil. Tu veux peut-être que je te fasse voir comment il fonctionne? Et comment pourras-tu faire? Tu dois être bien trop maladroit. C'est pas mon avis. Et je risquerais bien de te surprendre. Je crois bien qu'ils en ont envie pour leur corde.
ne voulais pas que tu restes ici. C'est trop dangereux. Je t'avais demandé de rejoindre ta tribu. Pourquoi as-tu désobéi? Je t'aime, Jeff. Il faut que tu comprennes que j'ai oublié l'amour dans ce monde et tu le sais. Qui est là avec toi? Ce n'est qu'un pauvre vieillard, il est blessé. Viens avec moi. Tiens. C'est pour lui. Je crois que ça lui fera du bien. Il est mort? Oui. Pourquoi es-tu revenu? Tu attends sans doute quelqu'un. Oui. Mais tu le sais qui j'attends. Oh, mais il y aura plein d'hommes avec lui. Et tu n'as aucune arme. Je n'en ai pas besoin. Mais je veux que tu disparaisses. Et je te défends de t'en mêler. Même pour toi, je ne suis qu'une indienne. Où se trouvent tes frères? Je n'ai plus de tribu. L'autre jour, l'homme blanc a attaqué mes frères. Et beaucoup d'entre eux sont morts. Oh, je suis seule maintenant. Je n'ai plus aucune famille. Il y en a quelques-uns qui ont pu s'échapper. Ils ont fui au Mexique. Je t'ai attendu. Car je n'ai plus que toi au monde. Je sais bien que je te dois la vie. Mais je ne te demande rien pour ça. Je veux seulement rester à tes côtés. Il faut que tu comprennes que je n'ai rien à t'offrir, Swana. Où? Au village abandonné. C'est un bon endroit pour se planquer. Et attention, les gars. Méfiez-vous quand même de ce renard. Nous le connaissons, hein? Ouais. Vous verrez qu'il va se défendre comme un fauve parce qu'il nous en veut à mort. Toi, Quintano, va de ce côté. Arwego, Duero, allez par là. Allons-y.
à la carriole, où se trouve le cercueil. Venez. Ça y est. Oh, les gars, c'est bien de l'or, vous savez. On n'a plus qu'à se servir, quelle veine. Une vraie fortune. Pensez un peu à tout ce qu'on va faire de cet or maintenant. On va pouvoir se la couler douce. On est peinard pour toute la vie. Pour toute la vie. On le partagera avec personne. C'est notre or à nous seuls, et personne n'aura le droit d'y toucher. Ouais, avec gaffe de ne pas en paumer surtout. Salut, Duero. Ah, c'est toi qui es là, pauvre manchot. Tu n'as plus beaucoup de temps à vivre. Salaud de Maligan. Mais je l'aurai parce que je veux sa peau. Toi, va de ce côté. Toi, suis-moi. Par là. Je suis là. Tu me cherches, Arruego. Je sais que tu es là, Maligan. Allez, sors! Alors, Quintano?
Macedo. Je t'ai retrouvé, Maligan. Jeff Maligan. Allez, conduis-moi jusqu'alors. Le voilà. Entre le premier.
te montrer, oui ou non? Tu m'entends? Mulligan! Sors de là tout de suite, maudit chien! Mulligan! Espèce de charogne! Où est-ce que tu te planques? Alors tu vas sortir de là! Fils de chien! Il est difficile de rester plus longtemps! Je te trouve à toute façon! Mulligan, montre-toi, sale vermine! J'aurai ta peau! Mulligan! Maudit manchot! T'en as pas assez! Te voilà finalement, hein? Jeff Mulligan. J'ai tout mon temps, moi. Je t'attends. T'as tort de te marrer maintenant, tu sais. Tort, pourquoi? Ça t'emmerde que je rigole? Je préfère que tu rigoles quand je t'aurai tué. Tu auras tout le temps de te marrer. Et tu veux t'y prendre comment? Avec mon pistolet. T'oublies que t'es manchot, Jeff. Peut-être. Et si je le suis, c'est ta faute. Tu ne crois pas? Tu voudrais peut-être que je te fasse des excuses, non? Tu as commis une erreur le jour où tu m'as laissé en vie. Ton infaillible main, tu l'as laissé au fort, et avec l'autre, t'as aucune chance, capitaine. Tu ris trop vite, tu n'as pas dû comprendre ce que je t'ai dit. Je vais te tuer, Marcello.